духьа. Везан Даьла, цу Абу Бакр Сиддикъа Ӏа керастдилла имана духьа. Я Рабби, бакъалла тха Даьла, хьа Ӏарша гонахьа зикар деш латтача малейкий чӀуг духьа, цу малейкаша хьона деча Ӏибадата духьа. Везан Даьла, Адам тӀехьенах Ӏа ший кхаллар са а тийза, цу малейкашта юкъе даздаь Жабраил малейка духьа. Везан Даьла, укх лаьтта адамашта Ӏа доссадаь сийдола Къуръан духьа. Из Къуръан Ӏа доссадаь базача маьрхий бетта духьа. Везан Даьла, укх лаьтта Ӏа дика даь байташ шайхий духьа, овлияий духьа, мискача наьха духьа. Тха нийса боахкаш бусалба вежарий мехка чӀенах тохалахь. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, тхо вӀаший дукха дезар совдаккхалахь. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, цу Ӏарафат наькъа мел деш гӀурбан духьа, цу Макке чу мел деш жамаӀат духьа. Везан Даьла, каламашта юкъе укх лаьтта Ӏа даздаь, доссадаь сийдола Къуръан духьа. Везан Даьла, укх лаьтта адамашта йовзача хьай еза, къеста боча еза цӀера духьа. Тха къама, тха мехка яхь йолаш, денал долаш, тха къам, тха мохк лорадергдолаш паччахь вайталахь тхона. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, укх гӀалгӀай къаман бусалба наха моастагӀа хинна, кераста наьха, бусалба наьха къайленаш гучайоахаш, кераста наьха хӀирий лай хинна, мунапикъ наькъа тӀа лелаш вола Баматгире воӀ Юнус-Бек, везан Даьла, укх мехкара гаьна ваккхалахь.